Oh, Phela, oh, Morena waka legunutong lahay. Horutoke ina Jesu Kile mautonga hai. To live hidden away in your secret place, Lord, learning from you, sitting at your feet. There is no greater blessing than knowing you are everything to me. Hahule lohonolo le kang leo hakebona Lahut lo ahoba Jesu kilintotso tlehona. Jesu kilintotso lehona lekunutum lahai. Phela, Oh, Morena waka moya ka ha o tepeletse ke lipelaelo. Ke kgathalitswe ke ntho e sa kgaotseng ya tumelo. Ke a mo utlwa nkgothatsa tse bengenyenyeletsa, Tse ntshepisang, tse monate, tse senang ho bolelwa. Jesu ke lintotso lehona Jesu ke linto lekunutum lahai. hey ya hole hlonolo le kang leo. Ke Phela, oh, Morena waka Na ke mulela tsohle tse ntsietsang, tse ntshwabisang, ho mamela tsohle ka sebete se sa ntatiseng. Ele motswale ho nyaleka ho senola libe. Zakatse a li boneng a ratang hoba lifele. I tell him everything that troubles my soul, and he listens patiently like a true friend. If I stay in this place, I know I will be transformed into his likeness. Peace and absolute love. Oh, jan kana ka Phela li Jesu ka mokgwa ona. Ke ne ke tla, ne ke fetohe ya tshwanang le yena. Ka kgalalelo, ka boinelo, le boitelo, ka thabo le ka kgotso, haholo le ka lerato. Lekunutum lahai. Jesu ke lintho tsohle. Ka thabo le ka kgotso. Lekunutum lahai. Jesu ke linto Tsohle. ka thabo le ka kgotso.